O, Gian, shift gear. Gian, shift gear. Dito. Gian, shift gear. Shift gear. Ito lang. Hindi pwede sabay. Iikot tayo dyan. Okay. Mawiper ka pa? Missing. Tama na, late na kami Tito Mike. Kaya daw tayo. Kasama na kayo, mama. Tonto talaga. Hindi daw niya makita kasi yung niladaanan niya. Tama na. Ito yun siya. Ayun na, umalis. Ay, matuto mag-drive. Iniikot talaga niya yung manibele. Talaga, ikaw. Sige lang, dyan lang, mas kasan dyan. Sir, tama to.